Аҵыхәтәантәи аамҭазы атауарқәа жәпакы рыхә иааубаратәы иацлеит, урҭ рыбжьара афатә аалыҵгьы атауарқәа раӷьырак аҳәаанырцәынтәи Аԥсныҟа иҭаргалоит. Анаҩс аҭыԥантәи аџьармыкьақәеи адәқьанқәеи рҿы рыхә еиԥшымкәа ауааԥсыра ирыдыргалоит. Уи аҭагылазаашьа аԥырҟәҟәааразы Аԥсны аиҳабыра ақәҵара рыдыркылеит. Уи инақәыршәаны тауарқәак рыхә аҳәынҭқарра ишьақәнаргылалоит. В эту группу товаров вошли масло растительное подсолнечное, масло сливочное, молоко, яйца птиц в скорлупе, сахар, соль поваренная пищевая, рис шлифованный, крупа гречневая, кукурузная мука, кукурузная крупа, фасоль зерновая и вермишель. Метод регулирования, используемый в рамках данного постановления правительства, это определение предельного значения наценки как в оптовой, так и в розничной сети. Предельный уровень наценки при оптовой реализации установлен в размере 10% от таможенной стоимости, в розничной сети в размере 12% от оптовых цен. Ари ақәҵара анагӡара ахылаԥшра аҭара рыдҵоуп аекономика аминистрреи атәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи. Иара убас атәыла аиҳабыра ақәҵара рыдыркылеит Аԥсны иҭырмыжьуа атауарқәа гәыԥк аҳәааҿы ианахырго ашәахтә қәҵара аҟынтәи рхы иақәиҭтәызарц. Ари ақәҵара ашьақәырӷәӷәаразы Аԥсны Жәлар Реизарахь ишьҭхоит. Решение правительства предусматривает освобождение или применение нулевой ставки таможенной пошлины на указанные виды товаров. Соответственно, также дополняется товарными позициями, относящимися к группе фармацевтические и лекарственные препараты и удобрения и химикаты, применяемые в сельском хозяйстве. Также Кабинет министров в рамках своей компетенции принял решение, значит, о дополнении перечня сырья и материалов, ввоз в республику которых освобождается от уплаты налога на добавленную стоимость. Соответственно, данный перечень дополнен товарными позициями удобрения и ядохимикаты, применяемые в сельском хозяйстве, а также детское питание. Атәыла аиҳабыра иара убас анаплакыҩцәа аамҭалатәи ацхыраара рыҭаразы ақәҵара рыдыркылеит. Амра Зарандиаԥҳа, Давид Аҩӡба, Аԥсуа телехәаԥшра.